Abasae nigo bagendrete gusigetwa kubwate bibande nabo kwirikia koba abakicikura bunenjira ya moyo kwiroberia asobochori buri bosio bwo mwaka w'ikirwi na 2025 bunenjira ya moyo gwecorera abarayabaya au baranyari gwikirania amagenderero chinsemo au ukwana nabaliki imeye county ya Nyamira Diuka Ombagi oyuro mwanasiasa ni gobono akwaneire igoro ya magenderero ataraikirana buya sensemo ya Nyamira Singa kiboigo akwanira abasae gwetuma elio gochora abarai bankyo baranyare gwikirania magenderero bunaganire asebinyoro naboigo nigo aboria abantu kumusira Dr. Fredo Kengo Matiangi korwa asorongorwa gusi oyo kurigie kerogo kyo buraibense asobochorio bonene buribosyo naboigo asarorekana gusieme biara asigati yabarai bari bagenderete kweyaka ege kuba bagoteba mbarabwo banogeri bo mugusi Te ya wananchi togo swa 2027 tutaitoro si serikali ya njita mwananchi na anda toa promising ngake togo ile serikali 2027 intu ntogo jikwegi meria esubugo gato na wananchi igo as agenda 27 tuwabire tokurwania obora yobobe na ando mwakoro cha 2026 eturaji ko baba mono ndoji kuanja corruption na ande mora yonde bwensi ogo chikogenderera kolie bintu bya bananchi wikatu arechinga kichingongo wikaturwani turenga bananchi banyamira banyoro bokene na ande togosaba abananchi mosonya miraga totenene no mosko itomatian ono mwano ito Nyamira ne bedroom yae na bosongo boigo abantu baito bwate chikura mwangongo once about that chikura jeto ne chinge but we have numbers ekerotara Kenya yonse woikonyo romo gusikeras there is no way mona denge tore minority when we are everywhere igo as agenda 27 we are going to spearhead avijana yuda wa chikura bire nyomba we will start an operation bagosoka ku nyomba babwata chikura babwata ibanda inera agenda itenene erabe 2026 no kurwani urayobobe boika tonyoro bwene n'abananchi banyora maendeleo ukuje kusema tu wewe ndio unaongea kwa niaba ya jamii utatuambia siku gani ulichaguliwa na kina nani walikuchagua. Sisi kama jamii tunatambua kiongozi mmoja ambaye ni Fredo Kengo Matiangi na ndiye ataunda serikali ya 2027.